Мин бүгүн биэрибэр Хатан управляющая компанияҕа баран эрэбин. Кини салайааччыта Алексей Семенович Собакин еще бадык сөбүлэстэ кэпсэтэргэ уонна экскурсиялатарга. Оннуттан Хатан мин билэрбинэн общественный олоххо сүрдээх көхтөөхтүк кыттар, меценат, спонсор быһыытынан. Уонна онтон барыта этэҥҥэ турдаҕына кини аата хаһан да ахтыллыбат. Ол баар суол. Онтон дьэ бөх саах ыһыллан киирэн бардаҕына туох эрэ буоллаҕына дьэ хатан үөҕэн-мөҕөн саҕалыыбыт. Онон билигин биһиги салайааччыттан тус бэйэтиттэн истиэхпит, кинилэр үлэлэрин хамнастарын туһунан уонна техникаларын көрүөхпүт. Будет интересно. Управляющая компания офиһа биһиги көрдөһүүбүтүн ылынан Миэхэ интервью биэрэр биэрэргититтэн биһи махтанабыт. Уонна оттон Хатан тэрилтэ туһунан пожалуйста кэпсээрэ. Хатан тэрилтэҕэ билигин уһун туругунан 403 үлэлиир. Үксүтэ барыта техперсонал. Оппандар, дворниктар, сантехниктар. Ээ, сөп. Аха. Онтон техникаҕыт хайдаҕый? Хас техникалааххытый? Техника күн аайы сүүрэр, үс водовоз сүүрэр, үс свекалка сүүрэр, биир мусоровоз сүүрэр. Тоон күн өлүү диэн курдук трактордар. Сөп. Онтон ити биһиги холобура киин мин бэйэм Ярославского олорор булаам дии. Ол онно биһиги мусорбытын үчүгэй баҕайытык хомуйар дьоннор бааллар сарсыардаайы. Ити эһигиттэ хамнастаналлар да? Ити биһи үлэһиттэрбит. Итиннэ кинилэр ити кварталлары көрөллөр. Биир дворник ылан уонна туохха пятиэтажкаларга бар. Уонна биир дворник ити ыраах турар дьиэлэринэн дьалар. Онтон ити туохха холобура арха ити интернеккэ эгин оннук үлэһиттэр уохтар да? Оо, онно наһаа элбэх оһолуннаҕына ол ол үлэһиттэрбитин таһаара хомуктар. Дьоно частный секторга эһиги туохха суох диэ? Частный секторга биһиэхэ дворник көрүллүбэт. Бөх таһар уолаттарбытынан көмүтэрээччи Онтон бу суол оҥоруутугар эһиги күүс-көмө буолааччыгыт дуо нэһилиэккэ? Нэһилиэккэ договордаһан үлэлиибит. Ити суол астарааһыныгар игин да? Суол астарааһыныгар биһиги дьааччыбыт дорожниктар дьааччыларына стройга тэрилтэ билигин. Ол ата биһиги туох бу эһиэхэ коммунальнай услуга төлүүрбүтүгэр уопсай дьиэҕэ олорооччулар бөх хомуйуутугар уонна таһыытыгар төлүүбүт да? Уопсай дьиэҕэ олорооччулар бөх хомуйуутугар ити придомовой территория ыраастааһыныгар төлүүллэр. Уонна бөх таһыытыгар ити экологическая система Якутии диэҥҥэ төлөнөр. Ол биһи таспыппытын отчуоттаатахпытына онно биһиэхэ харчы төлөнөр. Частный сектордарга былаана суох. Частный сектордарга былаана ол бөх таһыытын эрэ төлүүллэр экологическая система Якутии диэн тэрилтэҕэ. Сөп аха. Махтал уонна миигин баһаалыста экскурсиялатыаххыт Бу бөх бөхтөбүт дьаакырын көрүллэр. Ээ, сөп сөп. Аха, ити аннаах иин диэмэ. Аннаах булар күнэ хин хун болар. Аха. Биһи бу экскурсияға келдибит. Привет. Бу эһиги рашкы турар дии. Аа. Сантехниктар массыыналар манна турар эбит. Онтон биһи билигин улахан техникалары көрө бардыбыт. Чурапчы. Хайа диэки баарый гаражгыт? Ээ, ол хатан диэн улахан баһырыктаах эбит. Здравствуйте. Бу? Здравствуйте. Бу манна үлэһитэр сынньанар сирдэрэ да? Үлэһиттэр кэлэн манна таҥастан оҥортууллар, ыллар, Көр ол наһаа үчүгэй умубаанньыктаахтар игин. Оттон ити мусор свалкаҕа тиийэн баран хайдах буолары көмөн эрэ кэбиһээтэ. Тракторынан бульдозерынан астаран биэбит. Аны оттон светимет хостоочулар баалларын олор уматаллар игин. Онтон Никитин хайдах буолуон сөбүй туох эмит завод по переработке баар буолар дуу суох дуу? Инники былааҥҥа ол экологическая система Якутии инвест программата туох баар инсинератор установкалара туруохтааҕым баар. Ол аата бөҕү уматар оһох. Котельный, специальный котельный диye. Котельный буолбатах оһох. Аха. Ол оһох былаана улахан градус температуралаах пламялаах онон уматыктаах туохтааны атмосфераҕа выделение того вредный. Ону примерно отон хаһан киирэн сөбүй ол оһох? Аны этекке оһох билигин төлөбүт 30 эрэ бырыһынан хомулла турар. Киидэҕинэ наһаа үчүгэй буолла эбит дии. Онтон бу фекалка хомуйбут фекалката ханна барарый? Ол жидкий бытовой отходпутун биһи очистной станция туттарабыт. Оо, Дьулуур диэн станциялаах анна. Ону баран көрүөхпүт билиэн көрүөҕүн. Чааһынай секторга оттон эһэ бараҕыт дуо? Доҕордосуна барааччыбыт аһа. Онтон ити чугас сытар нэһилиэктэргэ холобура Төлөй, Дьулуун. Дьулууҥҥа биир уопсай дьиэлээхпит уонна Дириҥҥэ уопсай дьиэ баар. Олору хааччыйабыт. Дьэ бу курдук үлэ-хамнас күөстүү оргуйар уонна чааһынай секторга олорор дьоннор дуогабардастаххытына эһигиттэн эмиэ маннык хомуйуохтарын сөп. Бу биир устука мусоровоз сарсыарда сарсыардаттан свалкаҕа күҥҥэ үстэ мусоры таһар. Бу массыынабыт алдьанна даҕаны Чурапчыбыт нэһилиэгэ барахсан бөххө көмүллэр. Онон бу мусор хомуллубатаҕына уол аата хатан мусоровоһа алдьаммыт диэн буолар эбит, доҕоттоор. А так министерствоттан сотору кэминэн баҕардар биир запасной массыынаны туруорса сылдьаллар эбит. Онон иккис массыына кэллэҕинэ кырдьык даҕаны үлэлииргэ даҕаны чэпчэки буолуо этэ. Вот. Хатан үлэтин хамнаһын билсэн уже бүтэн кэллим. Олус интэриэһинэй экскурсияҕа сырытыннарда. Вообще, я в шоке, конечно. Хатан үлэтин хамнаһын билсэн баран наһаа элбэх саҥаны биллим. Оннуттан үлэ хайдах барарын эт харахпынан көрөммүн муннуунан сыттааммын диэбиккэ дылы. Онтон сөхтүм-махтайдым. Уонна Техника иһин аҕыйах баҕайы эбит, ол онтон сылтаан ити сорох-хорҕотор үлэ атахтанар буолуон сөп эбит. А так үлэлэрин наһаа күүскэ үлэлээн олороллор эбит. Инники былааннарын истэн бараммын хайдара наһаа астынным. Ол чудо оһох кэлэрэ буоллар свалкабыт көҕүрүө этэ. Өссө биир мусоровоз кэлэрэ буоллар, өссө үчүгэй буолуо эбит, өссө ырааһырыа эбиппит. Оннуттан Суол оҥоруута да буоллун, тэрээһиннэр да буоллун, кинилэр туора турбаккалар үлэлэһэллэрэ бу хайҕабыллаах дьыала.